August kha ni 15 ni pen Tonu Maria vantungah a kilak toh ni, Assumption ci-in ah ei pawlpi sungah kumsim kumsim in ah i bawl ahi hi. A tangthu i et ciangin 6th century kim a kipanin ah Eastern Church a kici hih a sihtaite naw lam panin ah kipanin ah Rome ah 7th century khawng a kipanin ah hih pawi kibawl ahi hi. 1950 kum in ah Pope Pius 12na in ah dogma, up loh phamawh, san loh phamawh, zuih loh phamawh dingin ah hong tangko khia hi, leitung hong tangko khia hi. Ahi zongin ah hihte pen pawlpi sungah ciapteh kikna, phawk kikna bek hi-in, a taktak ah Tonu Maria vantungah a kahtohna pen tangthu en lehang tradition te bangah a diakin ah Misiangtho Thomas in ah Tonu Maria vantungah a kikah, a kahtoh, a kilaktoh ciangin, vantung mite in ah a laktoh ciangin ah a vision tawh mu hi. Jerusalem khua en lehang Topa Jesu gimthuakna gei, Gethsemane huan gei ah Tonu Maria han, the tomb of Mary ci om in, tua tak panin ah vantungah a kilaktohna pen nungzuipite khat hi Thomas in a mu hi. Bek tham loin Jerusalem khuasung mahmah Dormitio ci-in ah Tonu Maria a ihmutna biakinn neu khat zong om hi. Tonu Maria a ihmu bangin ah limpi khat kimusak hi. Tua danin ah eite tangthu sungah i muh bek tham loin Misiangtho Bernard mahmah in zong Tonu Maria pen vangliatna dimtakin, full of glory, vantungah kilato hi ci hi. Bek tham loin hih bang ni vantungah a kilaktoh ni-in vantung mite nuamtakin Tonu Maria a lato uh hi. Tua bek hi loin eite in ah i behlap theih dingah Tonu Maria vantungah kilaktohna in eite a dingin ah i nuam mahmah ni ahi hi ci-in ah Misiangtho Bernard in ah hong gen beh hi. Bek tham loin Tonu Maria pen eite a dingin ah i vantung nu ahi hi. Vantung nu i cih ciangin eite in ah nu i nei ciat hi. Leitungah i nute i nei ciat hi. I nute in ah naupang khat i neu lai khawng in ah i liamma khawng i neih ciangin hong pai, hong pai ci-in ah i khut liam khawng ahih kei leh i liamna khat cil peuh nuhsak leh kidam pah hi. Tua bangin ah i nute in ah hong don hi. I nute in ah hong itna hong lak hi. Tua mah bangin Tonu Maria vantung kumpinu ahihna eite in ah a thakin ah tuni vantungah a kahtoh, a kilaktohna hangin eite in ah i phawk thak ding hi. Misiangtho Teresa of Lisieux, Teresa of Child Jesus, kum 10 a phak ma-in a nu in a nusiatsan hi. Tua ahih manin amah in ah a nu tang dingin vantung ah a tung khin Tonu Maria pen a nu in hong koih hi. Tonu Maria in a tapa Topa Jesu anglum sungah a kep bangin ama nuntakna Tonu Maria in ah Misiangtho Teresa of Child Jesus pen kemto hi. Natna, satna, gimna, thawhna a tuak ciangin a huhna, a donnate phawksak hi. Tua ahih manin eite mimal khat ciat khat ciat tuni Tonu Maria vantungah a kilaktohna pawite i lungngaihna ah i phawk dingin eite Tonu Maria in ah hong it hi, hong kem hi, hong don hi cih pen a thakin phawk pha ni. I Lai Siangthote en lehang, Lai Siangtho masa ah vantung a thupiangte, vantung kongpi kihong in ah, vantung kongah Ark of Covenant a kici zong kimu hi. Cihnopna Ark of Covenant, thukham suang, suangpi, thukham suangte koihna. Thukham suang koihna ci Pasian i ompihna, Pasian i kepna, Pasian in ah a mite omna a lahna ahi. Bek tham loin nungak khat gai in ah ni puansilh a khenuai ah khapi sik. Bang a deihna hiam? A lutungah a khuk lukhute aksi 12te. Tuate in ah Israel mite minam 12te hong lak hi. Bek tham loin ni puansilh cih pen a vangliatna a laknopna hi. Tonu Maria i vang, Tonu Maria i siangthona, Tonu Maria hoihna hong lakna ahi hi. A tapa, ama i pa in a tapa pen minamte a dingin ah kumpi ukpa hi ding hi, Topa Jesu a cihna hi. Tua ahih man hih Lai Siangtho masa sungah Revelation i cih Mangmuhna sungah Tonu Maria pen vantung kumpinu bangin ah i mu thei hi. Pawlkhatte in ah a tuamtuam kigen ding hi. A tuamtuam kilek ding hi. Ahi zong Lai Siangtho siamte in ah hih Mangmuhna sunga om Tonu Maria pen, a numeinu pen Tonu Maria hi ci-in ah hangsan takin ah interpretation khiatna na pia uh hi. Bek tham loin, eite in Lai Siangtho nihna en leng, Corinthian nihna a lian 15, a neu 20 pan 27na sungah bang mu thei hiam cih leh, mi khat hangin ah mi khempeuh kisi hi. Mi khat hang mah in ah mi khempeuh in ah nuntakna ngah hi. Cihnopna, Adam hangin ah ei mihingte in ah sihna i thuak a, Topa Jesu hang tawh ei mihingte in ah nuntakna ngah kik hi hang. Sihna panin ah i thawhkik theihna pen Topa Jesu hang ahi hi. Topa Jesu mah in ah kuamah thokik loin, Topa Jesu hong thawhkik ciang bekin ah misite a thokik hi cih pen Paul in ah Corinthian-te kiangah a laikhak sungah hong pulak hi. Tua ahih manin Topa Jesu ma-a a site pen Topa Jesu hong thawhkik khit ciangin ah a thokik pan hi cih zong i mu thei hi. Bek tham loin Corinthian sungah eite i nuntakna, eite i sihna, a diakdiakin a tawpna ah i gal lian pen a sihna hi ci hi. Tua sihna pen ei a ding i gal lian pen ahi hi cih pen Paul in ah Corinthian-te hong theisak hi. Eite in ah i lau pen zong sihna hi. Ahi zongin ah hih sihna i cih ciangin nuntakna sungah dam gegu a, gamtat siatna tuamtuam tawh kha sihna om thei a, nuntak kawmin ah a dam loh kawmin a nungta, kha nungta, kha cidam, kha suakta zong kiom hi. Tua ahih manin tuni in ah hih sihna in ah leitung ah natna satna tawh sihna sangin eite i kha nuntakna a sihna a gennopna in ah ka um zaw hi. Tua ahih manin eite kha nuntakna a sih loh nadingin bang kisam? Topa Jesu i up ding, Topa Jesu min i lawh ding, Topa Jesu min i phat ding kisam hi. Tua hi in tuni Lai Siangtho nihna panin bang mu thei hiam? Adam hangin eite in ah i sih hangin, Topa Jesu i sisan hangin, Topa Jesu i thawhkikna hangin eite zong nuntakna ngah kik hi hang cih i mu thei hi. Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 1 a neu 39 pan 56na en lehang, Tonu Maria a sanggamnu Elizabeth kiangah hong hawh hi. A sanggamnu Elizabeth naupai hi a, Tonu Maria in ah a sanggamnu Elizabeth a nohset ciangin a sunga nau in ah nuam mahmah hi ci. Nuam bek tham lo in ah a sunga nau a pai pen diang hi ci. Tua hi in hih unaute kimuhna ah Kha Siangtho tawh kidim tuak uh ahih manin, mi siangtho Elizabeth in ah a sanggamnu Maria kiangah numei khempeuh lak pana thupha ngahnu, cihnopna full of grace cih pen mawhna tawh, khialhna tawh, hoih lohna tawh kipelh cihna ahi hi. Thupha ngah mi bek tham lo in thupha tawh kidim cih ciangin ah siatna limlim nei lo, hoih lohna limlim nei lo. Mihing ahi hangin Tonu Maria pen Pasian in ah Pasian Tapa nu dingin ah a teel ahi hi. Tua ahih manin ah hih Tonu Maria tuni in ah vantungah a pumpi le a kha kila to hi ci-in ah eite in ah i upna in ah bang hang hiam cih leh Pasian in a bawl, a tuam a a bawl, mawhna khialhna a bangsak loh Pasian nu dingin ah a teel ahih manin vantung gamah a pumpi le kha kilato ngiat hi cih pen leitung a nuntakna a bei ciangin vantung gamah a pumpi le kha a tapa kiangah kumpinu dingin kilato hi cih pen RC i upna ahi hi. Tua hi in tuni Lungdamna Lai Siangtho en suk lai le hang Tonu Maria le Elizabeth te a kimuh khit ciangin Tonu Maria in Magnificat a kici Pasian tung phatna la sa hi. Ka lung, ka kha aw, Topa phat in, Topa sungah nuamsa in. Miliante a maizumsak dingin mineute nong lamsang hi. Ci ahi zongin Tonu Maria i lasak pen na hoih mahmah hi. Mi kiphasakte nenniam dinga, nusia dinga, mi kiniamkhiatte ahih leh lamsang ding hi. Tonu Maria i hoihna penpen bang hiam cih leh kiniamkhiatna hi. Kiniamkhiatna tawh nungta zo ngiat, kiniamkhiatna tawh na khempeuh sang hi. Ama kiangah vantungmi Gabriel hong pai lai-in kiniamkhiatna tawh Pasian kiang pan hong pai thute sang hi. Tel lo ahi hangin ah kiniamkhiat ahih manin upna tawh kiniamkhiatna tawh sang hi. Tuni-in Tonu Maria in ah vantungah a kahtoh khit ciangin ei mihingte a thupha tampi tak, hoihna tampi tak hong pia thei hi. Tuate lakah bang pia thei hiam? A masa pen in ah Pasian kammal ahi hi. Tonu Maria in ah a tapa tawh kisai a zak khempeuhte a lungtang kem hi. Nuntakpih khinkhian hi. Kiniamkhiat takin ah ompih hi. Tua hi in Tonu Maria in hong piak a thakin ah i Pasian kammal eite in ah ama i hong lamlakna hangin thu um masa nu Pasian a tapa i lungdamna thu a za masa nu, a tapa a nungzui masa nu ci leng ahi thei ahi. Tua ahih manin ama i zakte, ama i upte eite in ah a thakin ah i phawk ding ahi. A tapa gente Tonu Maria in a za masa pen ahi hi. Eite in zong a tapa gente Lai Siangtho sungah a diakin lungdamna Lai Siangthote a zazate i hi hi. Tonu Maria kiangah Topa Jesu in ah bang ci hiam? Pasian thu a za a, a nuntakpihte pen ka sanggam hi, ka nu hi, ka pa hi, ci hi. Tua hi in Tonu Maria pen a nu ci-in ah a genna, a pulakna ahi hi. Tonu Maria za a Pasian thu a don, Pasian thu a lunggulh, Pasian thu a lungngai, Pasian thu a nuntakpih pen om lo ding hi hang. Bangzah tan i hanciam zongin Tonu zah in ah kiniamkhiat in ah a nungta zo om lo hi hang. Ahi zongin ah tuni-in Tonu i kiniamkhiatnate a thakin ah phawkin vantung ah a kahto khin, a kilato khin, a kahto cih sa in ah a kila khin. Amah vang tawh a kah hi lo in ah Pasian vangliatna tawh vantung mite in a lakto ahi hi. Topa Jesu ahih leh vantungah kahto, ascension, vantungah ama i vangliatna tawh a kah hi. Tonu Maria pen mihing lakah mihing khat ahih manin amah le amah kah lo in ah Pasian in ah a vantung mite a sawl ahi hi. Tua tawh vantungah a pumpi le kha a kilato ahi hi. Tua ahih manin tuni in ah vantungah a tung Tonu Maria, vantung kumpinu, eite a nai pen in ah a tapa kiangah eite a dingin ah thu ngetsak thei hi. Kisam thupha tuamtuamte tampi tak hong pia thei nu ahi hi. Hong ngetsak thei nu ahi hi. Hong huh thei nu ahi hi. Tuni in khat veivei ciangin ah i nuntakna haksat ciangin thu nangawn kingen thei lo hi. Tua hun ciangin ah eite a ding a hoih pen Tonu Maria tawh kigawm khawm a thungetna in ah khi thungetna ahi hi. Khi thungetna pen Topa Jesu nuntakna a thupite a kilungngai hi in, Lai Siangtho tawh thungetna ci leng zong hi thei hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu nuntaknate lungngai kawmin i lungsimte hong daisak khi thungetnate nisim in i nget leh nisim in ah i lungnop lohnate Topa tawh eite in ah a tonkhawm, Tonu i hehnepna tawh a tonkhawm a nungtate i hi ding hi. Tua ahih manin ah hih Tonu Maria vantungah a kahtohna hangin eite in ah vantung nu, vantung kumpinu, nu in a neite i hi a, eite in ah leitungah i nute bek hi loin vantungah i nu tawh zong a kalsuante hi hang, upna sungah a kalsuante hi hang cih pen a thakin ah phawkin vantung kumpinu Tonu Maria i thungetsakna eite tungah hong tungin kha suahtakna, kha nopsakna, lungsim sianthona, mawhna tawh kipelhna, mawhna sungah, mawhna sung pan suahtakna, hotkhiatna, Pasian i itna sungah nuntaknate i neih nadingin ah eite in ah Tonu Maria etteh in, Tonu Maria sungah nungta in, Tonu Maria bel in, Tonu Maria tawh thu ngen khawm toto.